mise Eilidh is tha mi a' dol a bhith a' seinn O Luaidh. Hello, my name is Eilidh and I'll be singing O Luaidh. O Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinne, Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, O gur e truagh a' cheist, O Luaidh, 's nach robh mi san uaigh mun d' fhuair mi sealladh ort, O Luaidh. Chunnaic mi thall sa mhòine gearradh i gruagach òg, is chòrd a pearsa rium, chaidh mi a-null 's gun fhaic mi dlùth 's a bha 's air a gnùis a dh'iúraich leannan òg, O Luaidh. O Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, A Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, O gur e truagh a' cheist, O Luaidh, 's nach robh mi san uaigh mun d' fhuair mi sealladh ort, O Luaidh. An tèid thu leam gu tìr nam mòintean, tìr nam fiadh 's nan earp 's nan gòinean òg, tìr nan siad is ann bha thu riamh, 's gun ith thu do bhiadh gun sgian 's gun greimeachadh, O Luaidh. O Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, A Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, O gur e truagh a' cheist, O Luaidh, 's nach robh mi san uaigh mun d' fhuair mi sealladh ort, O Luaidh. Nam biodh peann is pàipear geal agam, sgrìobhainn ud sìos mo chainnt le barrantas, chùmhnard nas teann 's nach fosgail bhon clèir, 's ma dh'fhalbhas tu fhèin, chan fheum thu tàradh ann, O Luaidh. O Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, A Luaidh, 's truagh nach deachaidh sinn, O gur e truagh a' cheist, O Luaidh, 's nach robh mi san uaigh mun d' fhuair mi sealladh ort, O Luaidh. Nollaig Chridheil. Halò, is mise Leila agus seo Eilidh, agus an-diugh tha sinn a' dol a chluich Thèich an Sneachda air a' chlàrsach. Hello, I'm Eilidh and this is Leila. We're from Glasgow Gaelic School and today we're going to play Let It Snow on the clàrsach. èisteachd. Agus Nollaig Chridheil. Tìoraidh. I'm Amy, and today I'm going to be playing Last Christmas. This is a piece which I learnt from my teacher, Christine Edwards, and I hope you really like it. some Christmas music. Nollaig Chridheil agus Bliadhna Mhath Ùr. Merry Christmas and a Happy New Year. Nollaig Chridheil. Hi, is mise Eve. Tha mi ann an Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu agus an-diugh tha mi a' dol a chluich Benny and the Jets by Elton John. Hi, I'm Eve Finlay and today I'm from the Glasgow Gaelic School and today I'm gonna play Benny and the Jets by Elton John. mise Iris agus tha mi gu bhith a' seinn What I Did for Love bho Chorus Line. Tha mi 'n dòchas gun còrd e ribh. Hi, my name is Iris. I'm gonna sing What I Did for Love from A Chorus Line. I hope you like it. Kiss to day goodbye. The sweetness and the sorrow. Wish me luck, the same to you. But I can't regret what I did for love, what I did for love. Look, my eyes are dry. The gift was ours to borrow. It's as if we always knew. And I won't forget what I did for love, what I did for love. Gone. Love is never gone. As we travel on, love's what we'll remember. Kiss to day goodbye and point me toward tomorrow. We did what we had to do. Won't forget, can't regret what I did for love, what I did for love, what I did for love. Nollaig Chridheil, Merry Christmas. Tha sinn a' dol a chluich Strathspey Reel dhuibh. We're gonna play a Strathspey reel. The Strathspey is called The Quiet Man and it's written by Jim Sutherland. And the reel is called The Solstice and it's been written by James Sutter. Hope you enjoy. Halò, is mise Annie agus tha mi a' dol a bhith a' cluich leibh The Angel Gabriel. Nollaig Chridheil! Hello, is mise Dòmhnall MacGriogair bhon cheathramh bliadhna agus tha mi a' dol a chluich The Spell le Frank Bridge. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Nollaig Chridheil agus Bliadhna Mhath Ùr. Hello, is mise Ray. Is mise Maeve. Is mise Amy. Is mise Anna. Agus an-diugh tha sinn a' dol a chluich set de riaghailtean dhuibh. Today we're going to play a set of rules for you, the first of which is a Jerry Holland tune called Iggy and Squiggy, and the second tune is based on an arrangement by Catrìona Mackay, and it's called Crathadh Dòigheil a' Gheòidh. dol a chluich When Christmas Comes to Town bhon fhilm The Polar Express. Hello, my name is Maria, I'm in S2, and I'm going to be playing When Christmas Comes to Town from The Polar Express. I hope you enjoy. Nollaig Chridheil a h-uile duine. Hello, is mise Dòmhnall. Agus is mise Calum. Agus tha sinn a' dol a chluich Ìle an Fhèidh le Do Bhithinn Ann Fòs. Agus tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Aon, dhà, aon, dhà. Nollaig Chridheil. Agus Bliadhna Ùr Mhath dhuibh uile. Merry Christmas. And a Happy New Year. Hi, my name's Abigail and I'm in sixth year at Glasgow Gaelic School, and today I'm going to be playing White Christmas. Hello, is mise Abigail, tha mi anns a' chiad bhliadhna aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, 's an-diugh tha mi a' dol a chluich Nollaig Gheal dhuibh. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. and a Happy New Year.